Kaban'a gösterebilirim. هێشتا هەر لەسەر خۆی نەجوڵاوی لە شوێنەکەی بەڕاستی. آش دروازه. دیارە خەلکێکی زۆرش لایەنên cuda cuda li Herêma Kurdistanê beref henderan çûbûn. Pêkhata wan ji hemî deverên me bû, li Kerkûkê, Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Duhokê xelkek bû berev henderan çûbûn da şansekê dî bidene jiyana xwe li derve. Lê bi daxewa li Tirkiyê hatine girtin û sinor kirin bo Sûriya. Metirsiyeka geleka mezin li ser vana bû, yanî heta metirsî li ser jiyana wan bû. Hewara xwe gihande berpirsên Herêma Kurdistanê. Xoşbextane Şêx Lahor Şêx Cengî Talebanî berpirsê Ajansa Parastin Daş zanyarî hewara wan hat û rêkên peywendîdar û rêkên peywendiyên xwe yê taybet li gel deselata Rojava berpirsên wê rê şiya bi planên xwe, şiya bi bînîna xwe wî xelkî li wê dirkê rizgar ket li wê metirsiyê û bîn te deverêt aram li gel biraderên YPG li Kurdistana Rojava. Nek bes ev bû, lê li Herêma Kurdistanê jî cêgirê Serokwezîran Qubad Talebanî agadarî vê rewşê bû. Ew jî bi hemî şiyanê xwe, peywendiyê xwe çi li derve li nav ve li gel layenên peywendîdar kar asaniyek kir ji bo ev xelke bi aramî bigehîte cihên xwe li vê dirkê û bi hemiya ve hewlek bidin ku careka dî bişkurîn û hêvî yên paşerojê bi zivrî teve ser lêvên wan zaroka, wan dayika û kes û karên wan. ئێمە بە پەرۆش بووین، تەبعەن ئێمە وڵاتی خۆمانە، بەڵام ژیان وای لێ کردووین. ناعەدالەتی لە وڵاتەکەمانا هەیە، بەڕاستی ژیان نەماوە، بۆیە خەڵک ڕائەکا بۆ ئەوروپا لەبەرەوەی ژیانی تەئمین بێ، بەڵام نەمانزانی ئێمە لەناو ئاگرەوە هاتین. بەڕاستی ژیانی ئەو ئەوێ زۆر زۆر قورسە. ئێمە خۆمان هاتین لەسەر شانی خۆمان، بەڵام نەمانزانی لە پایتەختەکەیا جێمان نابێتەوە بۆ تەنها سەعاتێ، چونکە چاوەڕێی کەسوکاری خۆمانەکەین، لەبەرەوەی لە پاسەکان لە دوامانەوە پاسی کەش هەیە بێت بۆ لامان. ئێستا وازیەتی ئێوە کرد لێرە زۆر لە بەرەی لە پێش خابوور لێرەوە بەس لاوی لێرە. Midvan ne? Midvan ne? Midvan ne? Ya bu ne dokin diye ne çevre?